estranjeiru na'in-200 iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, tersa horisehik partisipa iha ezame nasionalidade ne'ebé organiza husi Ministériu Justisa liuhusi Diresaun Nasionál Rejistu Notariadu. Diretór Nasionál Rejistu Notariadu, Frederico Paulo de Fátima Martins, informa, ezame ne'e fasilita husi ekipa Institutu Nasionál Linguístika, INL, ho kritéria atu pasa presiza hatene istória luta libertasaun nasionál, inu nasionál, kultura, ko'alia lian ofisiál ida, tetun ou portugés, no hatudu dokumentu komprovativu hanesan sertidaun kazamentu, no tenke hela iha Timor-Leste tinan 2 tutuir malu to'o tinan 5. Ezame ita fó ekipa júri sira hosi INL, sira fó ezame ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka kaben ita-nia sidadaun Timor sira, maka matéria sira mak hanesan, sidadaun sira tenke hatene istória, kultura, ho lian rua, lian ofisiál rua, lian portugés ou tetun. I ne'e prosesu tuir ezame tiha lai, ita haree tiha lai, husi parte júri haree tiha lai, verifika sira dokumentu sira liu ka la liu, preenxe duni rekizitus lai. Tanba ita hatene katak sidadaun sira hela Timor, kaben iha Timor kleur ona, sira preenxe ona be rekizitus. Liuhosi Lei númeru 9/2002, artigu 11, ita hatene katak sira kaben ho ita liu ona tinan 5. La'ós hola malu tenke kaben, mas tenke komprova ho dokumentu sertidaun kazamentu. Mas sira hela iha Timor, hale'u tinan 2 ona iha Timor. Balu sai ita-boot ona, até agora, to'o agora seidauk hetan nasionalidade, oportunidade ne'e ita mai nafatin, tinan-tinan sempre mai fó espesiál ba Oekusi. Atu fó ezame ba sira, no sira mós asesu ba dokumentu sira mós hanesan sidadaun Timor. Diretór Rejionál Rejistu Notariadu no Terra Propriedade Oekusi, José Aseneno Colo, esplika, governu fó fleksibilidade ba sidadaun ne'ebé kaben antes tinan 1999 bele partisipa ezame nasionalidade, tanba tuir kalendáriu atribuisaun sertifikadu nasionalidade iha loron 20 fulan Maiu tinan 2026. Dokumentu ne'ebé mak nia aprezenta mak ne'e. Primeiru tenke sertidaun kazamentu RDTL, pasaporte, títulu autorizasaun rezidénsia, karik nia hola, la'en ema timoroan, ka feen ema timoroan, sira-nia dokumentu komprovativu hanesan BI ho sertidaun moris RDTL. Depois, sira ne'ebé mak kaben iha liur, sira-nia dokumentu kazamentu ne'e tenke hetan autentikasaun husi konsuladu ka KBRI Timor-Leste. Tenke hetan legalizasaun husi ne'ebá. Agora, rekizitu sira-ne'e maka lei ezije para sira aprezenta. Maibé, tinan kotuk Ministériu Justisa aprova ona diploma ministeriál ida atu fó disponibilidade, fleksibilidade ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak durante ne'e tama ka kaben antes 99, dokumentu balu ne'e karik la kompletu mós sira bele tuir. Por ezemplu, hanesan sira liuliu pasaporte. Imposivel ita bele husu pasaporte ba sira, tanba sira mai iha 80 e tal, mai iha 70 e tal, mai iha 90 e tal. Entaun, Indonézia sira la rekoñese ona sira iha ne'ebá atu hanesan sidadaun Indonézia. Entaun, sira labele hasai pasaporte ba ema sira-ne'e. Tanba ne'e maka liuhusi Ministériu Justisa hasai fleksibilidade ida katak sira ne'ebé maka antes 99 la presiza aprezenta pasaporte mós, sira bele tuir ezame nasionál, mak ohin ne'e ema mai barak ne'e. Tanba tuir ami-nia planu, ita hakarak ne'e, sira ne'ebé mak liu ne'e iha tinan ida-ne'e, hotu-hotu tenke atribui iha dia 20 de maio 2026. Ita komemora ita-nia restaurasaun de independénsia Timor-Leste, ao mesmo tempo ita atribui nasionalidade ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak ohin sira tuir teste nasionalidade ne'e. Entretantu, ezame nasionalidade ne'e realiza durante loron tolu, hahú tersa ne'e, no sei termina iha loron kinta, loron 19 fulan Marsu, tinan 2026, hodi fó oportunidade ba suku 20, mai husi sub-rejiaun Pasabe, Nitibe, inklui Oesilo, atu partisipa másimu iha ezame ne'e.